Isa хичээл 9 нүүдэл Кибун овхи үндсэн үг хэллэг. Орон байрны төрөл зүйлтэй холбоотой үг хэллэг. 주거 종류 관련 어휘. 주거 종류 공용 어휘. хувийн сууц, 개인주택. 개인 주택, нэг өрөө байр, 원룸. 원룸, 3 давхар нийтийн сууц, 연립주택. 연립주택, цуслангийн хагш нийтийн сууц, 빌라. 빌라, 4 давхар нийтийн сууц, 다세대 주택. 다세대 주택, дэм буудал, 고시원. 고시원. орон байрны хэв маягтай холбоотой үг хэллэг. 주거 형태 관련 어휘. 주거 형태 관련 어휘. их хэмжээний мөнгө барьцаалж байр түрээслэх. 전세. 전세, өрөө хөлслөх, 하숙. 하숙, сарын түрээс, 월세. 월세, байр хөлслөх, 자취. 자취. нүүдэл суудалтай холбоотой үг хэллэг. 이사 관련 어휘. 이사 관련 어휘. үл хөдлөх хөрөнгийн товчоо. 부동산 소개소, 중개소. 부동산 소개소, 중개소. 이사, нүүдэл, 이사. 이사. гэр олох, 집을 구하다. 집을 구하다, ачаага баглах, 짐을 싸다. 짐을 싸다, ачаага янзлах, 짐을 정리하다. 짐을 정리하다, байрны гэрээ, 계약서. 계약서, нүүх ачаа, 이삿짐. 이삿짐, гэрээ түрээслэх, 집이 나가다. 집이 나가다, ачаа ач, 짐을 싣다. 짐을 싣다, урьдчилгаа мөнгө, 계약금. 계약금, айл нүлгэх, 이삿짐 이삿짐센터, 센터. 이삿짐센터, гэрээ байгуулах, 계약하다. 계획하다, ачаа зөөх, 짐을 옮기다. 짐을 옮기다, барьцааны мөнгө, 보증금. 보증금, ачааг нь янзалж нүүлгэх, 포장이사. 부자니사, үлдэгдэл мөнгөө төлөх, 잔금을 치르다. 잔금을 치르다, ачаага задлах, 짐을 풀다. 짐을 풀다. 다. гэр оронтой холбоотой үг хэллэг. 집 시설 관련 어휘. 집 시설 관련 어휘. бойлор, 보일러. 보일러, машины зогсоол, 주차장. 주차장, урагшаа харсан гэр, 남향집. 남현 집, тусдаа халаах, 개별 난방. 큐별 난방, гэрийн үүд довжоо, 마당. 마당, төвийн халаалт, 중앙 난방. 중앙 난방. 세 단어 шинүг. угаалгын нутаг, 가로비누. 가로비누, ашиглалтын зардал, 관리비. 관리비, зан заншил, 관습. 관습, халаалтын зардал, 난방비. 남방비, явган, 도보. тообо, 떡. дог тарааж өгөх, 떡을 돌리다. 덕을 돌리다, алга болох, 사라지다. 사라지다, угаалгын бодис, 세제. 세제, шинээр барьсан, 신축. 신축, сэтгэл амрах, 안심하다. 안심하다, буудлын ойр орчмын газар, 역세권. 역세권, хүсэх шаардах, 요청하다. 요청하다, хитийн төлөв, 전망. 천만, төлбөрийг бүрэн барагдуулах, 전액 배상. чоног 배상, хянан шалгах, 점검하다. 점검하다, нийлүүлэх, 제공하다. 제공하다, орчны нөхцөл байдал, 주변 환경. 주변 환경, 네. суусны үн, 주택가. 주택가, асууж лавлах,
문의하다. 문의하다. даатгалд хамрагдах. 보험 가입. Буhам 가입. Ачаалал багасгах. 부담을 줄이다. 부담을 줄이다. алдагдах. 분실되다. 분실되다. 누өх зардал. 이사 비용. 이사 비용. Хөрш айл. 이웃. 이웃. Хямд төсөр. 저렴하다. 저렴하다. Дасан зохицох. 적응하다. 적응하다. Шин байрны яслал. 집들이. 집들이. Эвдэрч сүдэх. 파손되다. 파손 되다. үйлчлэгээний газар. 편의 시설. 편의 시설. шийдэгдэх. 해결되다. 해결되다.